Bien-aimés frères et sœurs, bienvenue dans cet espace de paix, de foi et d'espérance. Bienvenue sur Sainte Gratitude, cette maison de prière où nous apprenons à commencer, traverser et achever chaque saison de notre vie sous le regard aimant de Dieu. En entrant dans cette année 2026, une question demeure au fond de nombreux cœurs. Comment marcher sans crainte dans des temps incertains? Comment avancer quand on ne sait pas encore ce que demain réserve? Comment être protégé, guidé et béni jour après jour, mois après mois? La Bible nous raconte qu'avant d'entrer en terre promise, Dieu n'a pas révélé à son peuple chaque détail du chemin, mais il a promis sa présence. Il a dit « Je marcherai devant toi » et cela a suffi. Car là où Dieu va devant, la peur recule, la confusion s'efface et la bénédiction suit. Cette prière a été préparée pour cela, pour être écoutée aujourd'hui, demain, au milieu de l'année ou à la fin de cette année. Une prière de bénédiction continue, une prière de protection divine sur chaque pas, chaque décision, chaque saison de ta vie. Avant d'entrer dans ce temps sacré, prends un instant pour poser un acte simple mais puissant. Clique sur le bouton « J'aime » sous cette vidéo. Ce geste peut sembler discret, mais il est un véritable soutien à cette œuvre de prière. Il permet à cette bénédiction d'atteindre d'autres cœurs, d'autres familles, d'autres vies qui ont besoin d'espérance. Si tu fais partie de ceux qui reviennent souvent prier ici, mais qui ne se sont pas encore abonnés, fais-le maintenant. T'abonner à cette chaîne, c'est choisir de ne plus marcher seul. C'est décider de recevoir régulièrement des temps de prière, de gratitude et de paix pour nourrir ton âme tout au long de l'année. N'oublie pas d'activer la cloche de notification afin de ne manquer aucun moment où Dieu veut te parler. Je t'invite aussi à partager cette prière à tes proches. Un simple partage peut devenir une réponse à la prière silencieuse de quelqu'un que tu aimes. Peut-être qu'une personne autour de toi a besoin de protection, de force ou de réconfort, sans oser le dire. Sois le canal par lequel cette bénédiction arrive jusqu'à elle. Et avant que nous commencions, écris ton intention de prière dans les commentaires. Nomme-y ce que tu confies à Dieu pour cette année. Ta santé, ta famille, ton travail, tes projets, ta paix intérieure. Lorsque tu l'écris, tu ne le fais pas seul. Une communauté entière priera avec toi et Dieu honore les prières présentées avec foi. Maintenant, prends une profonde respiration, ouvre ton cœur et entrons ensemble dans cette prière de bénédiction et de protection divine pour cette année 2026. Prions. Seigneur Dieu Tout-Puissant, en ce premier jour de l'année 2026, nous nous tenons devant toi avec un cœur reconnaissant, humble et rempli d'espérance. Merci pour le souffle de vie que tu nous accordes encore aujourd'hui. Merci pour cette nouvelle aurore, pour cette page blanche que tu déplies devant nous, non comme un hasard, mais comme une grâce. Père céleste, nous reconnaissons que si nous sommes encore debout, ce n'est pas par notre force ni par notre sagesse, mais uniquement par ta miséricorde. Tu nous as portés à travers les saisons passées, tu nous as protégés dans les combats visibles et invisibles. Tu nous as relevés là où nous pensions être arrivés à la fin de nos forces. Aujourd'hui, nous te disons merci. En ce début d'année, Seigneur, nous ne voulons pas avancer seuls. Nous refusons de marcher selon la peur, l'anxiété ou les souvenirs douloureux d'hier. Nous déposons à tes pieds les regrets, les échecs, les déceptions, les blessures encore ouvertes. Nous ne voulons pas transporter dans 2026 ce qui appartient aux saisons révolues. Purifie nos cœurs, renouvelle nos pensées, restaure notre espérance. Seigneur, viens bénir cette année dès son premier jour. Bénis nos pas afin que nous ne marchions pas dans la confusion. Bénis nos décisions afin que nous ne soyons pas guidés par la précipitation.
Bénis nos paroles, afin qu'elles construisent, et non qu'elles détruisent. Bénis nos pensées, afin qu'elles soient alignées avec ta vérité et non avec nos peurs. Père, nous te demandons ta protection divine sur chaque instant de cette année. Protège-nous quand nous sortons et quand nous rentrons. Protège nos familles, nos enfants, nos parents, nos foyers. Protège nos corps, nos esprits et nos âmes. Qu'aucune arme forgée contre nous ne prospère. Que toute attaque invisible soit neutralisée par ta puissance. Seigneur, là où certains commencent cette année avec des inquiétudes financières, nous te demandons d'ouvrir des portes de provision. Là où certains commencent avec une fatigue morale ou émotionnelle, nous te demandons un renouveau de force. Là où certains commencent avec des larmes, nous te demandons la consolation et la paix qui dépassent toute intelligence. Aujourd'hui, nous proclamons que 2026 ne sera pas une année subie, mais une année vécue avec toi. Une année où nous apprendrons à te faire confiance même quand nous ne comprenons pas tout. Une année où nous marcherons par la foi et non par la vue. Une année où nous verrons ta main agir dans les détails comme dans les grandes choses. Seigneur, viens réveiller en nous une motivation nouvelle. Quand la fatigue voudra nous arrêter, rappelle-nous pourquoi nous avons commencé. Quand le doute voudra nous faire reculer, rappelle-nous tes promesses. Quand la peur voudra nous paralyser, rappelle-nous que tu es avec nous chaque jour. Père, nous te demandons le courage de persévérer, le courage de recommencer, le courage d'oser là où nous avons échoué par le passé. Donne-nous la discipline de rester fidèles à ce que tu nous confies. Apprends-nous à avancer un pas à la fois, sans nous comparer, sans nous décourager, sans abandonner. Seigneur, sanctifie nos projets. Que ce que nous entreprendrons en 2026 soit inspiré par toi. Ferme les portes qui ne viennent pas de toi, même si elles semblent attirantes. Ouvre celles qui sont alignées avec ton plan, même si elles nous font peur au début. Nous te confions nos relations. Purifie-les, restaure celles qui doivent l'être, éloigne de nous ce qui nous détourne de ta paix. Apprends-nous à aimer avec sagesse, à pardonner avec sincérité, à poser des limites avec discernement. Seigneur, nous te confions aussi nos combats intérieurs, ces luttes silencieuses que personne ne voit, mais que toi, tu connais. Viens y apporter ta lumière. Brise les chaînes invisibles. Délivre-nous de tout ce qui nous empêche d'avancer librement dans la destinée que tu as préparée pour nous. Et maintenant, prends un instant, là où tu es. Si tu peux, murmure simplement dans ton cœur, « Seigneur, je te confie cette année. » Père, nous déclarons que cette année sera marquée par ta présence. Même dans les jours ordinaires, tu seras là. Même dans les moments difficiles, tu seras fidèle. Même quand nous ne verrons pas encore les résultats, tu travailleras en silence. Nous choisissons la gratitude avant même de voir l'accomplissement. Nous te remercions d'avance pour les portes qui s'ouvriront, pour les guérisons qui auront lieu, pour les restaurations que tu opéreras, pour la paix que tu répandras dans nos cœurs. Seigneur, apprends-nous à te chercher chaque jour, à commencer nos journées avec toi, à te consulter avant d'agir, à nous reposer en toi quand nos forces s'épuisent. Que cette année soit une marche profonde avec toi, et non une course solitaire. Et si tu crois que Dieu est déjà à l'œuvre dans cette année, prends un instant et dis simplement « Je te fais confiance, Seigneur ». Père Céleste, nous plaçons cette année 2026 sous ton autorité. Qu'elle te glorifie, qu'elle nous transforme, qu'elle nous rapproche de ce que tu as toujours voulu que nous soyons. Nous entrons dans cette nouvelle année non avec crainte, mais avec foi. Non avec anxiété, mais avec confiance. Non avec résignation, mais avec espérance. Nous te rendons toute la gloire, tout l'honneur et toute la louange. Aujourd'hui, demain et tout au long de cette année. Amen. Seigneur tout-puissant et Prince de la paix,
Aujourd'hui, je viens devant toi avec un cœur parfois agité, parfois troublé par les tempêtes de la vie, mais je sais qu'en toi seul se trouve la véritable paix. Seigneur, quand le monde offre l'inquiétude, quand les hommes sèment la division, quand le chaos semble régner, toi, tu demeures le Dieu qui dit à la mer, « Silence, tais-toi », et les vagues se calment. Seigneur, je t'apporte mes angoisses, mes fardeaux, mes nuits sans sommeil. Viens déposer ton calme dans mon cœur, viens déposer ton repos dans mon âme. Seigneur, que ta paix qui surpasse toute intelligence humaine garde mes pensées et mes sentiments en Jésus-Christ. Père bien-aimé, je t'élève ma famille, mes proches et tous ceux qui vivent dans la tourmente. Seigneur, apaise les tensions dans les foyers, réconcilie les cœurs divisés et répand un esprit d'amour là où la haine avait pris place. Seigneur, fais de nos maisons des refuges de paix, des lieux où ton nom est honoré et où ton esprit règne en maître. Seigneur, je t'apporte aussi ma nation et le monde entier. Là où la guerre détruit, viens instaurer la paix. Là où l'injustice écrase, viens établir ton règne de justice. Là où les peuples se déchirent, viens rassembler et guérir. Seigneur, étends tes mains sur les enfants qui pleurent, sur les familles brisées, sur les innocents qui subissent la violence. Ô Jésus, toi qui as dit à tes disciples, « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix », fais de cette parole une réalité dans nos vies. Remplis-nous de ton esprit, afin que nous soyons des porteurs de paix partout où nous allons. Seigneur, que mes paroles soient douces et qu'elles guérissent, que mes gestes apaisent et que ma présence soit un reflet de ton amour. Seigneur, je crie à toi pour cette paix intérieure qui ne dépend pas des circonstances, mais qui vient de la certitude que tu es au contrôle. Seigneur, je refuse de vivre dans la peur, je refuse de céder à l'anxiété. Je choisis de reposer en toi. Viens comme un vent doux balayer mes inquiétudes. Viens comme une source d'eau vive rafraîchir mon âme fatiguée. Viens comme une lumière douce dissiper mes ténèbres. Seigneur, je t'élève tous ceux qui souffrent dans le secret, ceux dont le cœur est oppressé, ceux qui ont perdu l'espérance. Seigneur, viens embrasser leurs larmes de ton amour, viens déposer ton calme sur leurs blessures, viens leur dire qu'ils ne sont pas seuls. Seigneur, que ton shalom envahisse chaque coin de leur vie. Seigneur tout-puissant et plein d'amour, je lève ma voix vers toi aujourd'hui pour t'adorer et invoquer tes bénédictions sur nos vies. Père, tes bontés se renouvellent chaque matin et ton amour ne connaît ni fin ni limite. Tu es le Dieu qui donne la pluie en son temps, le Dieu qui ouvre les écluses des cieux pour déverser la grâce et la faveur sur tes enfants. Seigneur, je prie que tes bénédictions reposent sur chaque foyer, sur chaque famille, sur chaque cœur qui écoute cette prière. Ouvre les portes qui étaient fermées, relève les mains fatiguées et renouvelle l'espérance de ceux qui avaient perdu courage. Seigneur, que la paix de ton ciel descende dans nos maisons, que tes anges campent autour de nous et que rien ne nous sépare de ton amour. Éternel des armées, bénis le travail de nos mains. Fais prospérer nos projets, inspire nos pensées et donne-nous la sagesse de marcher selon tes voies. Seigneur, que la grâce qui enrichit sans ajouter de chagrin nous accompagne partout où nous allons. Que toute malédiction soit transformée en bénédiction, que tout désert fleurisse à nouveau et que toute vallée de larmes devienne une source de joie. Seigneur, je t'élève les enfants, qu'ils grandissent dans la crainte de ton nom et dans l'abondance de tes dons. Bénis les pères et les mères, fortifie-les dans leurs responsabilités et accorde-leur la joie de voir l'œuvre de leurs mains porter du fruit. Seigneur, bénis aussi les solitaires et les oubliés, montre-leur qu'ils sont précieux à tes yeux et que ton amour suffit pour combler tout vide. Ô Dieu de lumière, répands ton onction de bénédiction sur nos pas. Que nous soyons bénis en entrant et bénis en sortant. Que nous soyons la tête et non la queue, au-dessus et jamais en dessous. Seigneur, fais briller ton visage sur nous, rends-nous favorables aux yeux des hommes, et accorde-nous la grâce de vivre sous un ciel ouvert où tes bienfaits coulent sans cesse.
Seigneur, bénis notre santé, garde nos corps loin des maladies, renouvelle nos forces comme celles de l'aigle, et remplis nos cœurs d'une joie qui surpasse toute épreuve. Seigneur, bénis nos relations, que la paix règne entre frères et sœurs, entre amis et collègues, et que l'amour sincère soit le lien qui nous unit. Seigneur, je proclame que ta bénédiction est plus forte que toute opposition. Là où l'ennemi a voulu semer la honte, tu dresses une table de gloire. Là où l'adversaire a voulu fermer une porte, tu ouvres 1000 autres avec puissance. Seigneur, que ton peuple marche sous ton manteau de bénédiction, entouré de faveurs comme d'un bouclier, et rempli de la certitude que tu es le Dieu qui pourvoit, qui élève et qui accomplit ce qu'il a promis. Seigneur Tout-Puissant, Dieu de miséricorde et de compassion, je viens devant toi aujourd'hui, non avec mes mérites, mais en m'appuyant uniquement sur ta grâce infinie. Car si je regarde à mes œuvres, elles sont imparfaites. Mais si je regarde à ton cœur, je vois l'amour qui pardonne, qui restaure et qui élève. Seigneur, c'est par grâce que nous respirons. C'est par grâce que nous sommes encore debout. Et c'est par grâce que nous pouvons espérer un avenir meilleur. Ô Père bienveillant, répands ta grâce abondante sur ma vie et sur la vie de tous ceux qui t'invoquent. Seigneur, là où il y a la honte, que ta grâce apporte l'honneur. Là où il y a la faiblesse, que ta grâce donne la force. Là où il y a le péché, que ta grâce apporte le pardon et la réconciliation. Seigneur, nous avons besoin de cette grâce qui ne dépend ni de nos efforts, ni de nos justices humaines, mais qui vient de ton trône de gloire. Seigneur, je t'apporte mes échecs, mes chutes, mes limites, et je t'élève mes cicatrices. Que ta grâce les transforme en témoignages, que mes fardeaux deviennent des couronnes, que mes luttes deviennent des victoires. Seigneur, que ta grâce me précède dans chaque chemin, qu'elle parle pour moi là où je ne peux pas parler, et qu'elle ouvre des portes que je ne mérite pas. Père éternel, que ta grâce couvre ma famille, mes enfants, mes parents, mes frères et sœurs. Seigneur, qu'aucun d'entre eux ne manque de ton secours au temps de la détresse. Que ta grâce restaure les foyers brisés, relève les cœurs abattus et apporte une pluie de paix là où il y avait la tempête. Seigneur, je sais que ta grâce est plus grande que mes fautes, plus forte que mes ennemis et plus puissante que toutes les forces qui s'élèvent contre moi. Seigneur, fais couler sur moi cette grâce qui élève Joseph de la prison au palais, cette grâce qui place Esther devant le roi, cette grâce qui sauve Pierre des chaînes et qui fait de Paul un apôtre malgré son passé. Seigneur, je désire marcher chaque jour sous l'onction de ta grâce, que mes paroles soient imprégnées de grâce, que mes actions soient guidées par la grâce et que ma vie devienne un reflet vivant de ce que ton amour peut accomplir dans un cœur transformé. Seigneur, que cette grâce me couvre comme un manteau, qu'elle m'accompagne comme une lumière et qu'elle m'enveloppe comme un abri sûr au milieu des épreuves. Seigneur tout-puissant et plein de miséricorde, aujourd'hui, je viens élever vers toi tous ceux qui souffrent dans leur corps, dans leur âme et dans leur esprit. Père d'amour, tes yeux voient chaque larme qui coule, tes oreilles entendent chaque gémissement, et ton cœur compatit devant la douleur de tes enfants. Seigneur, je t'apporte les malades, ceux qui sont cloués sur un lit d'hôpital, ceux qui luttent dans le silence de leur chambre, ceux qui ont perdu l'espérance face au diagnostic des hommes. Ô Jésus-Christ, toi qui as guéri les aveugles, les paralytiques, les lépreux et même relevé les morts, je t'invoque maintenant. Pose tes mains percées sur tous ceux qui souffrent, et que ton sang qui coule encore parle de guérison et de restauration. Seigneur, qu'aucune maladie ne résiste à ton autorité, car il est écrit « C'est par tes meurtrissures que nous sommes guéris ». Seigneur, regarde l'enfant malade, regarde le vieillard fatigué, regarde le père ou la mère alitée qui portent encore le souci de leurs proches. Seigneur, que ton souffle de vie pénètre chaque cellule, chaque organe, chaque nerf et chaque os. Que ton feu purificateur consume les racines de la maladie, qu'il détruise les afflictions cachées, qu'il anéantisse les forces obscures qui entretiennent la souffrance. Père éternel,
Je t'élève aussi ceux qui sont malades intérieurement, ceux qui saignent dans leur cœur, ceux qui sont prisonniers de la dépression, de l'anxiété, des traumatismes et des blessures invisibles. Seigneur, dépose ton baume de guérison sur leur âme, remplis les vides avec ton amour, chasse l'esprit de découragement et rends la joie là où les ténèbres régnaient. Seigneur, que ton nom soit proclamé dans chaque maison où la maladie a pris place. Lève-toi et montre que tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Seigneur, que les médecins soient des instruments entre tes mains, que les médicaments deviennent efficaces sous ton ordre, mais surtout que ton intervention surnaturelle accomplisse ce que l'homme ne peut pas faire. Saint-Esprit, visite les hôpitaux, visite les chambres, visite les lieux de souffrance. Étends tes ailes de consolation sur les familles angoissées. Redonne espoir à ceux qui pensaient que tout était fini. Seigneur, fais jaillir des témoignages de guérison pour que ton peuple sache que tu es vivant et que rien n'est impossible à toi. Seigneur tout-puissant et fidèle protecteur, en ce moment de prière, je viens à toi comme un enfant vient vers son père, car toi seul es ma forteresse, mon refuge et mon bouclier. Seigneur, le monde est rempli de pièges, de dangers visibles et invisibles, mais je sais que sous tes ailes, je suis en sécurité. Seigneur, je t'élève ma vie, ma famille, ma maison, mes projets et mes pas. Mets une muraille de feu autour de nous, comme tu l'as fait pour ton serviteur Job. Seigneur, que tes anges se tiennent aux quatre coins de ma demeure, pour veiller jour et nuit. Protège mon sommeil, protège mon réveil, protège mes sorties et mes entrées. Ô Dieu très haut, je demande ta protection contre toute attaque des ténèbres. Que les flèches enflammées de l'ennemi soient brisées par ton bouclier. Que toute langue qui s'élève en jugement soit réduite au silence par ton autorité. Seigneur, je déclare que nul complot ne prospérera contre moi et que nul piège ne me fera tomber, car toi, tu es mon gardien et tu ne dors ni ne sommeilles. Seigneur, couvre mon esprit de ton armure, entoure mes pensées de ton esprit de paix. Ne permets pas que la peur ou l'angoisse m'envahissent, mais remplis-moi d'une confiance inébranlable en toi. Protège mon cœur des blessures cachées, garde mes mains de tout mal et mes pieds de tout chemin ténébreux. Éternel des armées, marche devant moi comme une colonne de feu et derrière moi comme une muraille imprenable. Que mes ennemis fuient devant ta lumière, que toute arme forgée contre moi retourne dans le néant. Seigneur, ferme mes oreilles aux mensonges de l'ennemi, ferme mes yeux aux séductions du mal et garde mes lèvres dans la vérité. Seigneur, je t'apporte aussi ceux que j'aime. Protège mes proches, mes amis, mes frères et sœurs en Christ. Mets un sceau de ton sang précieux sur eux. Seigneur, garde leur corps des accidents, garde leur cœur des blessures, garde leurs âmes des pièges de l'adversaire. Seigneur, quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je n'ai rien à craindre, car ton bâton et ta houlette me rassurent. Que tes promesses deviennent mon abri et que ton nom puissant devienne ma forteresse imprenable. Seigneur, entoure-moi de ton manteau de lumière et fais de moi un témoin vivant de ta protection divine. Seigneur tout-puissant et plein d'amour, je lève ma voix vers toi aujourd'hui pour t'adorer et invoquer tes bénédictions sur nos vies. Père, tes bontés se renouvellent chaque matin et ton amour ne connaît ni fin ni limite. Tu es le Dieu qui donne la pluie en son temps, le Dieu qui ouvre les écluses des cieux pour déverser la grâce et la faveur sur tes enfants. Seigneur, je prie que tes bénédictions reposent sur chaque foyer, sur chaque famille, sur chaque cœur qui écoute cette prière. Ouvre les portes qui étaient fermées, relève les mains fatiguées et renouvelle l'espérance de ceux qui avaient perdu courage. Seigneur, que la paix de ton ciel descende dans nos maisons, que tes anges campent autour de nous et que rien ne nous sépare de ton amour. Éternel des armées, bénis le travail de nos mains. Fais prospérer nos projets, inspire nos pensées et donne-nous la sagesse de marcher selon tes voies. Seigneur, que la grâce qui enrichit sans ajouter de chagrin nous accompagne partout où nous allons.
Que toute malédiction soit transformée en bénédiction, que tout désert fleurisse à nouveau, et que toute vallée de larmes devienne une source de joie. Seigneur, je t'élève les enfants, qu'ils grandissent dans la crainte de ton nom et dans l'abondance de tes dons. Bénis les pères et les mères, fortifie-les dans leurs responsabilités et accorde-leur la joie de voir l'œuvre de leurs mains porter du fruit. Seigneur, bénis aussi les solitaires et les oubliés, montre-leur qu'ils sont précieux à tes yeux et que ton amour suffit pour combler tout vide. Ô Dieu de lumière, répands ton onction de bénédiction sur nos pas. Que nous soyons bénis en entrant et bénis en sortant. Que nous soyons la tête et non la queue, au-dessus et jamais en dessous. Seigneur, fais briller ton visage sur nous, rends-nous favorables aux yeux des hommes, et accorde-nous la grâce de vivre sous un ciel ouvert où tes bienfaits coulent sans cesse. Seigneur, bénis notre santé, garde nos corps loin des maladies, renouvelle nos forces comme celles de l'aigle, et remplis nos cœurs d'une joie qui surpasse toute épreuve. Seigneur, bénis nos relations, que la paix règne entre frères et sœurs, entre amis et collègues, et que l'amour sincère soit le lien qui nous unit. Seigneur, je proclame que ta bénédiction est plus forte que toute opposition. Là où l'ennemi a voulu semer la honte, tu dresses une table de gloire. Là où l'adversaire a voulu fermer une porte, tu ouvres 1000 autres avec puissance. Seigneur, que ton peuple marche sous ton manteau de bénédiction, entouré de faveurs comme d'un bouclier, et rempli de la certitude que tu es le Dieu qui pourvoit, qui élève et qui accomplit ce qu'il a promis. Seigneur tout-puissant et fidèle protecteur, en ce moment de prière, je viens à toi comme un enfant vient vers son père, car toi seul es ma forteresse, mon refuge et mon bouclier. Seigneur, le monde est rempli de pièges, de dangers visibles et invisibles, mais je sais que sous tes ailes, je suis en sécurité. Seigneur, je t'élève ma vie, ma famille, ma maison, mes projets et mes pas. Mets une muraille de feu autour de nous, comme tu l'as fait pour ton serviteur Job. Seigneur, que tes anges se tiennent aux 4 coins de ma demeure, pour veiller jour et nuit. Protège mon sommeil, protège mon réveil, protège mes sorties et mes entrées. Ô Dieu très haut, je demande ta protection contre toute attaque des ténèbres. Que les flèches enflammées de l'ennemi soient brisées par ton bouclier. Que toute langue qui s'élève en jugement soit réduite au silence par ton autorité. Seigneur, je déclare que nul complot ne prospérera contre moi et que nul piège ne me fera tomber, car toi, tu es mon gardien et tu ne dors ni ne sommeilles. Seigneur, couvre mon esprit de ton armure, entoure mes pensées de ton esprit de paix. Ne permets pas que la peur ou l'angoisse m'envahissent, mais remplis-moi d'une confiance inébranlable en toi. Protège mon cœur des blessures cachées, garde mes mains de tout mal et mes pieds de tout chemin ténébreux. Éternel des armées, marche devant moi comme une colonne de feu et derrière moi comme une muraille imprenable. Que mes ennemis fuient devant ta lumière, que toute arme forgée contre moi retourne dans le néant. Seigneur, ferme mes oreilles aux mensonges de l'ennemi, ferme mes yeux aux séductions du mal et garde mes lèvres dans la vérité. Seigneur, je t'apporte aussi ceux que j'aime. Protège mes proches, mes amis, mes frères et sœurs en Christ. Mets un sceau de ton sang précieux sur eux. Seigneur, garde leur corps des accidents, garde leur cœur des blessures, garde leurs âmes des pièges de l'adversaire. Seigneur, quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je n'ai rien à craindre, car ton bâton et ta houlette me rassurent. Que tes promesses deviennent mon abri et que ton nom puissant devienne ma forteresse imprenable. Seigneur, entoure-moi de ton manteau de lumière et fais de moi un témoin vivant de ta protection divine. Seigneur tout-puissant, Dieu de miséricorde et de compassion, je viens devant toi aujourd'hui, non avec mes mérites, mais en m'appuyant uniquement sur ta grâce infinie. Car si je regarde à mes œuvres, elles sont imparfaites. Mais si je regarde à ton cœur, je vois l'amour qui pardonne, qui restaure et qui élève. Seigneur, c'est par grâce que nous respirons. C'est par grâce que nous sommes encore debout.
et c'est par grâce que nous pouvons espérer un avenir meilleur. Ô Père bienveillant, répands ta grâce abondante sur ma vie et sur la vie de tous ceux qui t'invoquent. Seigneur, là où il y a la honte, que ta grâce apporte l'honneur. Là où il y a la faiblesse, que ta grâce donne la force. Là où il y a le péché, que ta grâce apporte le pardon et la réconciliation. Seigneur, nous avons besoin de cette grâce qui ne dépend ni de nos efforts, ni de nos justices humaines, mais qui vient de ton trône de gloire. Seigneur, je t'apporte mes échecs, mes chutes, mes limites, et je t'élève mes cicatrices. Que ta grâce les transforme en témoignages, que mes fardeaux deviennent des couronnes, que mes luttes deviennent des victoires. Seigneur, que ta grâce me précède dans chaque chemin, qu'elle parle pour moi là où je ne peux pas parler, et qu'elle ouvre des portes que je ne mérite pas. Père éternel, que ta grâce couvre ma famille, mes enfants, mes parents, mes frères et sœurs. Seigneur, qu'aucun d'entre eux ne manque de ton secours au temps de la détresse. Que ta grâce restaure les foyers brisés, relève les cœurs abattus et apporte une pluie de paix là où il y avait la tempête. Seigneur, je sais que ta grâce est plus grande que mes fautes, plus forte que mes ennemis et plus puissante que toutes les forces qui s'élèvent contre moi. Seigneur, fais couler sur moi cette grâce qui élève Joseph de la prison au palais, cette grâce qui place Esther devant le roi, cette grâce qui sauve Pierre des chaînes et qui fait de Paul un apôtre malgré son passé. Seigneur, je désire marcher chaque jour sous l'onction de ta grâce, que mes paroles soient imprégnées de grâce, que mes actions soient guidées par la grâce et que ma vie devienne un reflet vivant de ce que ton amour peut accomplir dans un cœur transformé. Seigneur, que cette grâce me couvre comme un manteau, qu'elle m'accompagne comme une lumière et qu'elle m'enveloppe comme un abri sûr au milieu des épreuves. Seigneur éternel et tout-puissant, je viens devant ton trône de grâce avec un cœur brisé et assoiffé de ta présence. Père, j'élève mes mains vers toi comme un enfant élève les siennes vers son père, car j'ai besoin de toi plus que de tout ce que ce monde peut offrir. Seigneur, ce n'est pas l'or, ce n'est pas l'argent, ce n'est pas la gloire des hommes que je recherche, mais c'est toi seul, toi qui es ma vie, ma joie et ma raison d'exister. Seigneur, regarde ma faiblesse, regarde mes luttes intérieures, regarde mes combats secrets. Je t'ouvre les portes de mon cœur. Viens visiter chaque recoin, viens illuminer chaque zone d'ombre. Seigneur, je t'implore, ne passe pas sans me visiter, ne me laisse pas tel que je suis. Seigneur, viens briser mes chaînes, viens guérir mes blessures, viens relever mes genoux tremblants. Ô Jésus bien-aimé, comme Bartimée au bord du chemin, je crie, Fils de David, aie pitié de moi. Seigneur, ma supplication monte vers toi comme un parfum du soir. Écoute le cri de mon âme, réponds au soupir de mon esprit. Seigneur, je t'appelle dans ma maison, dans ma famille, dans mes projets, dans mes rêves. Viens, Seigneur, et fais éclater ta gloire dans ma vie. Seigneur, je t'appelle comme Lazare appelé dans le silence de son tombeau. Viens devant mes situations mortes, viens devant mes espoirs enterrés, viens devant mes portes fermées et appelle-les à la vie. Seigneur, viens marcher dans mon désert et fais jaillir une source d'eau vive. Seigneur, viens entrer dans ma barque agitée et ordonne au vent et aux vagues de se calmer. Seigneur, ma supplication est sincère. Je t'offre mes larmes comme une prière, je t'offre mes soupirs comme un chant, je t'offre mon cœur comme un autel. Seigneur, envoie ton feu de visitation comme à la Pentecôte et remplis-moi de ton esprit. Que mon cœur brûle d'un feu nouveau, que ma bouche proclame tes merveilles, que mes pas me conduisent dans tes voies. Seigneur, visite ma famille, visite mes proches, visite ceux qui ont perdu l'espérance. Seigneur, descends dans nos vies comme tu es descendu dans la chambre haute. Remplis nos maisons de ta gloire, inonde nos cœurs de ton amour et fais couler sur nous des fleuves d'eau vive. Seigneur, je t'en supplie, ne me laisse pas continuer ma marche sans ton toucher, ne me laisse pas porter ce fardeau sans ton secours. Seigneur, comme Jacob, je m'accroche à toi et je dis: je ne te laisserai pas aller sans que tu ne m'aies béni. Seigneur, viens me visiter dans ma nuit.
viens me parler dans mes rêves, viens m'inonder de ta paix dans mes tempêtes. Seigneur tout-puissant et plein de miséricorde, aujourd'hui, je viens élever vers toi tous ceux qui souffrent dans leur corps, dans leur âme et dans leur esprit. Père d'amour, tes yeux voient chaque larme qui coule, tes oreilles entendent chaque gémissement, et ton cœur compatit devant la douleur de tes enfants. Seigneur, je t'apporte les malades, ceux qui sont cloués sur un lit d'hôpital, ceux qui luttent dans le silence de leur chambre, ceux qui ont perdu l'espérance face au diagnostic des hommes. Ô Jésus-Christ, toi qui as guéri les aveugles, les paralytiques, les lépreux et même relevé les morts, je t'invoque maintenant. Pose tes mains percées sur tous ceux qui souffrent, et que ton sang qui coule encore parle de guérison et de restauration. Seigneur, qu'aucune maladie ne résiste à ton autorité, car il est écrit « C'est par tes meurtrissures que nous sommes guéris ». Seigneur, regarde l'enfant malade, regarde le vieillard fatigué, regarde le père ou la mère alitée qui portent encore le souci de leurs proches. Seigneur, que ton souffle de vie pénètre chaque cellule, chaque organe, chaque nerf et chaque os. Que ton feu purificateur consume les racines de la maladie, qu'il détruise les afflictions cachées, qu'il anéantisse les forces obscures qui entretiennent la souffrance. Père éternel, je t'élève aussi ceux qui sont malades intérieurement, ceux qui saignent dans leur cœur, ceux qui sont prisonniers de la dépression, de l'anxiété, des traumatismes et des blessures invisibles. Seigneur, dépose ton baume de guérison sur leur âme, remplis les vides avec ton amour, chasse l'esprit de découragement et rends la joie là où les ténèbres régnaient. Seigneur, que ton nom soit proclamé dans chaque maison où la maladie a pris place. Lève-toi et montre que tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Seigneur, que les médecins soient des instruments entre tes mains, que les médicaments deviennent efficaces sous ton ordre, mais surtout que ton intervention surnaturelle accomplisse ce que l'homme ne peut pas faire. Saint-Esprit, visite les hôpitaux, visite les chambres, visite les lieux de souffrance. Étends tes ailes de consolation sur les familles angoissées. Redonne espoir à ceux qui pensaient que tout était fini. Seigneur, fais jaillir des témoignages de guérison pour que ton peuple sache que tu es vivant et que rien n'est impossible à toi. Seigneur Tout-Puissant, Dieu de miséricorde et de compassion, je viens devant toi aujourd'hui, non avec mes mérites, mais en m'appuyant uniquement sur ta grâce infinie. Car si je regarde à mes œuvres, elles sont imparfaites. Mais si je regarde à ton cœur, je vois l'amour qui pardonne, qui restaure et qui élève. Seigneur, c'est par grâce que nous respirons. C'est par grâce que nous sommes encore debout. Et c'est par grâce que nous pouvons espérer un avenir meilleur. Ô Père bienveillant, répands ta grâce abondante sur ma vie et sur la vie de tous ceux qui t'invoquent. Seigneur, là où il y a la honte, que ta grâce apporte l'honneur. Là où il y a la faiblesse, que ta grâce donne la force. Là où il y a le péché, que ta grâce apporte le pardon et la réconciliation. Seigneur, nous avons besoin de cette grâce qui ne dépend ni de nos efforts, ni de nos justices humaines, mais qui vient de ton trône de gloire. Seigneur, je t'apporte mes échecs, mes chutes, mes limites, et je t'élève mes cicatrices. Que ta grâce les transforme en témoignages, que mes fardeaux deviennent des couronnes, que mes luttes deviennent des victoires. Seigneur, que ta grâce me précède dans chaque chemin, qu'elle parle pour moi là où je ne peux pas parler, et qu'elle ouvre des portes que je ne mérite pas. Père éternel, que ta grâce couvre ma famille, mes enfants, mes parents, mes frères et sœurs. Seigneur, qu'aucun d'entre eux ne manque de ton secours au temps de la détresse. Que ta grâce restaure les foyers brisés, relève les cœurs abattus et apporte une pluie de paix là où il y avait la tempête. Seigneur, je sais que ta grâce est plus grande que mes fautes, plus forte que mes ennemis et plus puissante que toutes les forces qui s'élèvent contre moi. Seigneur, fais couler sur moi cette grâce qui élève Joseph de la prison au palais, cette grâce qui place Esther devant le roi, cette grâce qui sauve Pierre des chaînes et qui fait de Paul un apôtre malgré son passé.
Seigneur, je désire marcher chaque jour sous l'onction de ta grâce. Que mes paroles soient imprégnées de grâce, que mes actions soient guidées par la grâce et que ma vie devienne un reflet vivant de ce que ton amour peut accomplir dans un cœur transformé. Seigneur, que cette grâce me couvre comme un manteau, qu'elle m'accompagne comme une lumière et qu'elle m'enveloppe comme un abri sûr au milieu des épreuves. Seigneur tout-puissant et prince de la paix, aujourd'hui, je viens devant toi avec un cœur parfois agité, parfois troublé par les tempêtes de la vie, mais je sais qu'en toi seul se trouve la véritable paix. Seigneur, quand le monde offre l'inquiétude, quand les hommes sèment la division, quand le chaos semble régner, toi, tu demeures le Dieu qui dit à la mer, « Silence, tais-toi », et les vagues se calment. Seigneur, je t'apporte mes angoisses, mes fardeaux, mes nuits sans sommeil. Viens déposer ton calme dans mon cœur, viens déposer ton repos dans mon âme. Seigneur, que ta paix qui surpasse toute intelligence humaine garde mes pensées et mes sentiments en Jésus-Christ. Père bien-aimé, je t'élève ma famille, mes proches et tous ceux qui vivent dans la tourmente. Seigneur, apaise les tensions dans les foyers, réconcilie les cœurs divisés et répand un esprit d'amour là où la haine avait pris place. Seigneur, fais de nos maisons des refuges de paix, des lieux où ton nom est honoré et où ton esprit règne en maître. Seigneur, je t'apporte aussi ma nation et le monde entier. Là où la guerre détruit, viens instaurer la paix. Là où l'injustice écrase, viens établir ton règne de justice. Là où les peuples se déchirent, viens rassembler et guérir. Seigneur, étends tes mains sur les enfants qui pleurent, sur les familles brisées, sur les innocents qui subissent la violence. Ô Jésus, toi qui as dit à tes disciples, « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix », fais de cette parole une réalité dans nos vies. Remplis-nous de ton esprit, afin que nous soyons des porteurs de paix partout où nous allons. Seigneur, que mes paroles soient douces et qu'elles guérissent, que mes gestes apaisent et que ma présence soit un reflet de ton amour. Seigneur, je crie à toi pour cette paix intérieure qui ne dépend pas des circonstances, mais qui vient de la certitude que tu es au contrôle. Seigneur, je refuse de vivre dans la peur, je refuse de céder à l'anxiété. Je choisis de reposer en toi. Viens comme un vent doux balayer mes inquiétudes. Viens comme une source d'eau vive rafraîchir mon âme fatiguée. Viens comme une lumière douce dissiper mes ténèbres. Seigneur, je t'élève tous ceux qui souffrent dans le secret, ceux dont le cœur est oppressé, ceux qui ont perdu l'espérance. Seigneur, viens embrasser leurs larmes de ton amour, viens déposer ton calme sur leurs blessures, viens leur dire qu'ils ne sont pas seuls. Seigneur, que ton shalom envahisse chaque coin de leur vie. Seigneur éternel et tout-puissant, je viens devant ton trône de grâce avec un cœur brisé et assoiffé de ta présence. Père, j'élève mes mains vers toi comme un enfant élève les siennes vers son père, car j'ai besoin de toi plus que de tout ce que ce monde peut offrir. Seigneur, ce n'est pas l'or, ce n'est pas l'argent, ce n'est pas la gloire des hommes que je recherche, mais c'est toi seul, toi qui es ma vie, ma joie et ma raison d'exister. Seigneur, regarde ma faiblesse, regarde mes luttes intérieures, regarde mes combats secrets. Je t'ouvre les portes de mon cœur. Viens visiter chaque recoin, viens illuminer chaque zone d'ombre. Seigneur, je t'implore, ne passe pas sans me visiter, ne me laisse pas tel que je suis. Seigneur, viens briser mes chaînes, viens guérir mes blessures, viens relever mes genoux tremblants. Ô Jésus bien-aimé, comme Bartimée au bord du chemin, je crie, Fils de David, aie pitié de moi. Seigneur, ma supplication monte vers toi comme un parfum du soir. Écoute le cri de mon âme, réponds au soupir de mon esprit. Seigneur, je t'appelle dans ma maison, dans ma famille, dans mes projets, dans mes rêves. Viens, Seigneur, et fais éclater ta gloire dans ma vie. Seigneur, je t'appelle comme Lazare appelé dans le silence de son tombeau. Viens devant mes situations mortes, viens devant mes espoirs enterrés, viens devant mes portes fermées et appelle-les à la vie. Seigneur, viens marcher dans mon désert et fais jaillir une source d'eau vive. Seigneur,
viens entrer dans ma barque agitée et ordonne au vent et aux vagues de se calmer. Seigneur, ma supplication est sincère. Je t'offre mes larmes comme une prière, je t'offre mes soupirs comme un chant, je t'offre mon cœur comme un autel. Seigneur, envoie ton feu de visitation comme à la Pentecôte et remplis-moi de ton esprit. Que mon cœur brûle d'un feu nouveau, que ma bouche proclame tes merveilles, que mes pas me conduisent dans tes voies. Seigneur, visite ma famille, visite mes proches, visite ceux qui ont perdu l'espérance. Seigneur, descends dans nos vies comme tu es descendu dans la chambre haute. Remplis nos maisons de ta gloire, inonde nos cœurs de ton amour et fais couler sur nous des fleuves d'eau vive. Seigneur, je t'en supplie, ne me laisse pas continuer ma marche sans ton toucher, ne me laisse pas porter ce fardeau sans ton secours. Seigneur, comme Jacob, je m'accroche à toi et je dis: je ne te laisserai pas aller sans que tu ne m'aies béni. Seigneur, viens me visiter dans ma nuit, viens me parler dans mes rêves, viens m'inonder de ta paix dans mes tempêtes. Seigneur Tout-Puissant, Dieu de miséricorde et de compassion, je viens devant toi aujourd'hui, non avec mes mérites, mais en m'appuyant uniquement sur ta grâce infinie. Car si je regarde à mes œuvres, elles sont imparfaites, mais si je regarde à ton cœur, je vois l'amour qui pardonne, qui restaure et qui élève. Seigneur, c'est par grâce que nous respirons, c'est par grâce que nous sommes encore debout, et c'est par grâce que nous pouvons espérer un avenir meilleur. Ô Père bienveillant, répands ta grâce abondante sur ma vie et sur la vie de tous ceux qui t'invoquent. Seigneur, là où il y a la honte, que ta grâce apporte l'honneur. Là où il y a la faiblesse, que ta grâce donne la force. Là où il y a le péché, que ta grâce apporte le pardon et la réconciliation. Seigneur, nous avons besoin de cette grâce qui ne dépend ni de nos efforts, ni de nos justices humaines, mais qui vient de ton trône de gloire. Seigneur, je t'apporte mes échecs, mes chutes, mes limites, et je t'élève mes cicatrices. Que ta grâce les transforme en témoignages, que mes fardeaux deviennent des couronnes, que mes luttes deviennent des victoires. Seigneur, que ta grâce me précède dans chaque chemin, qu'elle parle pour moi là où je ne peux pas parler, et qu'elle ouvre des portes que je ne mérite pas. Père éternel, que ta grâce couvre ma famille, mes enfants, mes parents, mes frères et sœurs. Seigneur, qu'aucun d'entre eux ne manque de ton secours au temps de la détresse. Que ta grâce restaure les foyers brisés, relève les cœurs abattus et apporte une pluie de paix là où il y avait la tempête. Seigneur, je sais que ta grâce est plus grande que mes fautes, plus forte que mes ennemis et plus puissante que toutes les forces qui s'élèvent contre moi. Seigneur, fais couler sur moi cette grâce qui élève Joseph de la prison au palais, cette grâce qui place Esther devant le roi, cette grâce qui sauve Pierre des chaînes et qui fait de Paul un apôtre malgré son passé. Seigneur, je désire marcher chaque jour sous l'onction de ta grâce. Que mes paroles soient imprégnées de grâce, que mes actions soient guidées par la grâce et que ma vie devienne un reflet vivant de ce que ton amour peut accomplir dans un cœur transformé. Seigneur, que cette grâce me couvre comme un manteau, qu'elle m'accompagne comme une lumière et qu'elle m'enveloppe comme un abri sûr au milieu des épreuves.